Hello, hello. Thawngpang na ruat ṭhan cang hna la maw? Tuzan tete lawng tuzan zong thawngpang ruah ding te kan ngei ṭhan hna i kan ruat ṭhan tuan hna lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah hla ka van ngai chung hna lai lo maw ti hawi le kom kan hak chungah. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah rincan tlak chin leng le val ṭha tampi cu inn rak ngei lo bang Hello, thing le ram Bruno. dang hna ah nih na thla rel hna. Miphun dawt ruangah kan unau hna lu zeizat dah ram caah nunnak pe hna. Zunthim a thar e dawtnak kutnem kan vun i tlaih ni ka cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi Siseh, kei zong ka lawm ve, ka van bu lian. Lungthli kan khen cu ti na saduhthah rem cang lai zing a phu ko tei na thantar he rung i khir te Vairan zawt ngam lo siang hnuai meithal he chuk chuk a i hnor in Chin miphun caah nan tum a fah zia hi. Tlawmpal kan hak ka hna sio. Mi Chinram caah nai sai kam hlah nan ti. Minute 40 hrawng le kan si rih. Ahcun nan tum fing lei cat in cung khuazing nih khuacaan ṭha a rel cang lai. David Lian kan i tong kho ṭhan seh, kan i tong ṭhan ko hna. Da cang kan i lawm maw? Mary, hello. Ka run da cang. A kik ngai cang la. Siseh, a kan dawi cu kan dawi te ko hna le kan dawi ṭhan te ko hna sehlaw nan rian cu nan thei cio ko i sharing ra tuah ve hna va tuah piak ve hna ulaw ti atu ah zoh kho lomi nan Facebook ah chia piak hna ulaw a hnu ah rak ngai ṭhan ve te ko hna sehlaw thawngpang le kan lut chung hna lai i. Ok, tuzaan ah tuzaan ah than Hakha kong chim ding ka ngei lo. Hakha thawngpang zeihmanh update um lo i keimah le kam in Hakha kong thawng kan thanh khomi hna zeihmanh um lo. Asiahcun Thantlang dirhmun le Tilim operation dirhmun hin tlawmpal kan van i ruah hmasa hna lai i mah hnu ah miphun dang sinah siseh Kawlram ah hriamtlai phu dang sinah Chinland Council min siseh Chin mipi siseh Chin ralkap Limhang a zawtertu le a min a chiatertu hin zei phu dah an si hna timi zong fianter khawh kan i zuam lai i zei ruah zeitindah a min an chiater i limhang an zorter timi zong fianter khawhnak kan i zuam lai. Mah hnu ah Falam dirhmun kan zoh hna lai. Mindat dirhmun kan zoh hna lai. Atu lio Chinram kan dirhmun chim awk ṭhami tete le kan theih tawk phun khawh kan i zuam lai i asicun Thantlang khuachung kan lut lai i Thantlang Kahdohnak pehzulh a si. A fak chinchin. Thantlang peng ummi tampi nih cun an theih ko lai. Meithal thawng a dai lo timi kha hmasabia chim ka van duh i Thantlang khuachung hi kahdohnak fak ngai in kalpi a si timi hlei in cun a chung thilri ka van chim kho ti lo. A ca a rauh hlan ah rualo pi surprise an tuah te ko hna lai. Chinram chungah Kahdohnak kong he pehtlai in siseh, operation kalpimi ah Chinram chungah Thantlang bantuk in a harmi hmun dang a um lo timi kha mipi zong nih fiang uh timi ka duh. A ruang cu Pathian nih thlaw kan chuah i Hakha Thantlang cu mirum tampi le inn ṭhaṭha tampi a umnak si tikah hin tluk in a lak a harnak a si i inn ṭhaṭha a um lawng si loin Thantlang khua chungah a ummi sac ralhrang pawl khi aa lawngkhawng taktakmi le ralkap an ṭuannak service a sau cangmi ramtang deuh ah a ummi hna le Zei ka ti lai, khuasik siseh, harnak siseh a khan bak cangmi le a tuar bak cangmi lungte an si caah atu tiang ah an tluk in an lungkhong khonak hin si. Palek si loin ralkap ramtang ah um diomi le ṭinṭan ṭha tein kaimi, training ṭha tein kaimi lungte an si caah atu tiang ah na ap duh lonak le an lung a khawnnak hin si. Timi kha chim ka duh i atu Thantlang ummi sac ralhrang pawl khi an cel ruam ti lo. A cel le an cel ti lo. Atu anmah nih zeidah an hngami si ti ahcun cunglei an bawh. Cu hlan bantukin cunglei bawmhnak a van tlawm cang. Cunglei thazaang a van der ngai cang. A ruang cu hmundang ah Chinram chungah kahdohnak a fak tuk i Kawlram lei zongah hmundang ah kahdohnak a fak tuk cang caah Thantlang sac ralhrang ummi tluk in an thazaang a ṭhawng ti lai lo. A ruang cu Min Aung Hlaing nih cu hlan bantukin a support kho ti hna lo i a dirpi kho ti hna lo, a bawm kho ti hna lo caah khan Thantlang nak i a biapi deuhmi Min Aung Hlaing thinlung chungah Falam operation kalpi a si caah Thantlang lawlaw seh Min Aung Hlaing nih tluk in a van bawm kho hna lo timi kha chim ka van duh i mipi kan lung a donghnak tampi um ko lai. Kan phunzainak tampi um ko lai. Kan ngaihchiatnak tampi um ko lai Thantlang kong he pehtlai in. Nan thin rak phang hlah ung law nan lungdong hrimhrim hlah seh. Ka chim cang bantukin Thantlang ummi sac ralhrang pawl ralkap sawsawh an si lo caah training ṭha te rak ngeimi le ramtang ah a tuai cung experience a ngei cangmi an si caah hin tluk an lungkhong mi hi si. Khuasik nih a den thluahmah cang hna. An cel ve ruam ti lo. Cucaah a rauh hlan ah an ap lo zongah kan pasal ṭha pawl nih an tha dih hna lo sile an tlai dih te hna lai i Thantlang rauh hlan ah an lak ko lai. An lak cang ko lai timi kha tuzan ah chim ka van duh. An ni le caan cu ka chim kho lo. Nain a rau lai lo timi kha chim ka van duh. Thantlang khua chung a dai lo thawngpang maw a dai nemam lo kalpi cu ma sa ko na lung tu ra dong hlah seh law lungsau tu rak i zuam ko timi kha chim ka van duh hmasa. Le atu lio ah atu lio kan dirhmun ah Tilim operation ah Thantlang khua chung lawng si loin Hakha khua chung ummi si hna seh Thantlang le Hakha karlak ummi sac ralhrang pawl hi an thazaang a ṭhawng lo, a ṭhawng ti lo, an der tuk cang. Nai i Hakha le Thantlang karlak ah a ummi kan hruaitu tampi zong nih an chim ko. Hakha le Thantlang karlak ah a thar i a ummi pawl khi cun Thantlang khua chungah a thar in a ra lutmi pawl khi ralkap training ṭha te a ngeimi an si lo i training a dikami le a ṭuai cung ngaingai a ngei lomi lawngte an si hna. Le Thantlang khua chung van dih ahhin cun a van nam hna cu Thantlang le Hakha karlak ah ummi sac ralhrang pawl lak le tei an awl te lai timi kha ka va chim ka chim ngammi a si. Tuzan ah a ruang cu an sining an thazaang Cun an duhning in hriam ṭha an ngei ti lo i an duhning in cu hlan bantukin thilri raldohnak ca le anmah i vennak ca an ngei ti lo. Lawlaw seh Thantlang van lak a si rih lo caah kan pasal ṭha hna nih a van nam rih lo hna bia a si. Cun Hakha le Thantlang karlak zong ah hmun khat hmun cheu ahcun kahdohnak tuah a um ko. Kan pasal ṭha pawl nih an kalpi. Le tampi nih cun a tampi cu van chim awk a ṭha lo. A ruang cu keimah zong ka rak palnak tampi a um. A chung thilri tam tuk kan ra chim ruangah le kan mipi sinah kan phur ruangah kanmah lei kam zong kan ka a dak deuh caah le thil kan i sum lo caah sac ralhrang nih location kan pasal ṭha pawl an umnak le kan pasal ṭha pawl timtuahnak le kan pasal ṭha hna nih an tuah cuahmah mi le an kal an kalpi cuahmah mi he keimah telchih in online cheukhat kan ka a dak tuk ruang le bia kan ram tuk ruangah thil tampi he a thlengmi a um i thil tampi he a si lo ning le kan pasal ṭha pawl nih an i tim lo ning in a kal tawnmi hi a si caah thil tampi cu tu lawlaw se cu Thantlang van an van lak hlan chung cu kaa cip rih ah a ṭha ko timi kha tuzaan ah keimah Laikam zong he mipi sinah chim ka van duh chinmi a um i atu lio ah Thantlang le Hakha karlak sac ralhrang pawl khi a ṭhawngmi an si lo. Hmun hmun tam nawn ah an um caah khin an tam tuk rua lai, an ṭhawng tuk rua lai ti kan ruah hna. An ṭhawng lo, an tam lo. Ka zanzan zong ka chim cang. Phu sarih riat an um, phu li nga lawng an um i panga ruk tete lawng ah na ṭhen. A min tein khin a ummi an si. A min tein khin an chiami hna si ka ti cang bantuk in khan a sau Thantlang van di bak ahcun Hakha le Thantlang karlak ummi khi ubau tete khi cu a van di colh te ko lai i an lak an lak colh te ko lai timi zong chim ka van duh i atu i Hakha khuachung a ummi zong khi zei pipa an si te la lo timi zong ka chim ka van duh. Asinain mipi an tam ve tikah i le lo Hakha cu a ṭhat ve tikah an i vennak cu a ṭha te ko lai. Khuapi pakhat a si ve tikah Hakha lak cu tlawmpal cu a van har ve te ko lai. Nain Thantlang tluk cu a si ti la lo ti bik kha chimchih ka van duh i atu lio kan ca biapi bikmi cu Thantlang khuachung lak, Thantlang taih, Thantlang thianghlim hmasa hi a biapi cimmi a si timi kha Tilim operation le Thantlang khuachung kong he pehtlai ka van chim kho sehlaw Hakha khuachung ah ummi sac ralhrang thazaang khi atu ah Thantlang khuachung Hakha khuachung ummi khi Hakha ummi zong nan thei ko lai i sac ralhrang pawl umnak khi a tam bik hmun 20 hrawng an si i hmun 20 chungah khin minung 250 le minung 300 karlak ah an si i sac ralhrang ummi pawl khi hmun 20 hrawng ah hmun hmun 20 hrawng an ṭhen i 250 cu hmun 20 chungah van tuak u law zeizat hrawng dah an cia hna lai? An tam lo. Songma ruk cio hrawng khi hmun 20 chungah cu songma ruk si lo le 34 cio hrawng khi an si. 34 cio SH ralhrang pawl cu tanglei kahdohnak in cun kan pasal ṭha hna nih an thah hna lo. Cunglei Jet fighter le bomb le Web 12 le drone pawl nih a bawm tuk hna caah khin cu hlan zong ah sac ralhrang pawl kha tluk in tei an harnak si. Asinain 35 an phone an umnak te inn ṭha ṭha an um lonak hmun pawl cu tei le lak khi a ol te mi si. La tu than Hakha an dirhmun ah khin a thar in sac ralhrang an van i chap lo ahcun 250 le 300 karlak hrawng lawng an si tikah hmun 20 hrawng ah an i ṭhen i hmun 20 hrawng cu van tuak u law Hakha khua chung security hmanh ṭha tein an ṭuan kho ti lo i anmah lam ah hmanh an i veng kho ti lo. Thinphannak an khat cang. Le Thantlang a van dih i Hakha le Thantlang karlak an van lak ah cu Hakha zong buai tuk awk a um lo. Thinphan tuk awk zong khi a um lo. Thinphan awk a ummi belte cu pakhat a um. Zeidah si ti ahcun cunglei in Hakha khuacawn cu kahdohnak cu a fak te lai. Vanlawng, jet fighter, Wave 12, drone, bomb le mah te khi mipi ca thinphan awk a ummi le kan pasal ṭha hna ca thinphan awk ummi si. Tanglei kahdohnak ko ahcun kan pasal ṭha hna caah phan tuk awk a um lo timi kha Hakha kong he pehtlai in atu lio Hakha dirhmun le Tilim operation sac ralhrang an dirhmun le Thantlang khuachung mi sac ralhrang pawl an dirhmun tlawmpal mipi sinah van chim chih le van fianter chih ka duhmi ka si. Cucaah teinak lei kan pan ko. Chinram chungah biapi cemmi cu Hakha le Thantlang si. Cun Falam le Thantlang kan dir ahcun hmun dang ka dang operation ka cu Thantlang tluk in cu a har ti la lo timi kha tuzan ah mipi sinah van chim le fianter ka van tumi si. Le Thantlang kong cu mah vial khi sehlaw Falam kong kan lu hlan ah tlawmpal Chinland Council limhang a zortertu le Chinland Council dohnak ding caah Min Aung Hlaing thazaang petu le hmunkip kakip hriamtlai phu sinah Chinland Council min a chiattertu le limhang a zortertu le Chinland Council ralkap thazaang a dartertu hi Min Aung Hlaing si lo. Brotherhood supporter le Brotherhood le AA le Zatare an si. Zeidah zeidah a bik zeidah an point zeidah an main si ti ahcun amah nih statement dik lo ning tiin dik lo ning in Chinland Council ralkap kong an than tawn. An thanmi vialte kha thil sining hngal lomi minung tampi Kawlram chung ummi, Kawlram leng ah ummi, US, Canada, Australia, Norway, Denmark, Singapore, Malaysia, etc. Mucu, maw India hmun dangdang ummi pawl nih khin thil sining a chung an thei lo caah A si lo ning tein statement tete online chungah an langhter i an thanmi ruangah khin Chinland Council ralkap siseh Chinland Council cozah siseh zakhat chungah zakhat a min a ṭha ko ding khi zakhat chungah 34 cu Brotherhood AA ZRA nih an min an zorter i lihmang an zorter. Tim kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. A chungah Chin mipi tampi nih kan than duh lomi le Chin mipi tampi nih kan langhter duh lomi kha anmah nih lilawng tein statement an chuah peng caah vawleipi nih Chinland Council cozah pakhat cu a cuan vemi a si i vawleipi nih CNA Chin National Army pakhat le Chinland Council ralkap CDF cu vawleipi nih a zohmi le a cuan vemi pakhat a si i a hngalmi pakhat a si ve tikah cozah pakhat Chinram ah an ngeimi si ti an theih ve tikah an cuan peng. Vawleipi nih a zohmi cu zeitluk dah ṭhawn lai i zeitluk dah dar timi kha an cuan pengmi si. Nain a chungah cu Chinland Council cu a cak ko i Chinland Council ralkap CNA zong a cak ko i Chinland Council ralkap CDF zong a cak ko nain a chungah a cakmi thil kha cak loin online chungah fake statement, fake post pawl kha an tlangzar caah online chungah Thil sining a chung taktak ah a thei lomi minung tampi nih an zum i bia ah an lak i Chinland Council ralkap le Chinland Council le Chinland Council mipi he kan limhang a zor deuhnak le kan min a tlak deuhnak khi a si timi kha chim ka van duhmi a si. Atu tiangah ral kan dohnak ah Chinland Council nih a domi hmun a tei lonak hmun dang cu khika dah um. Thantlang hi teh a tei a la rih lo, lak lo lung si. Do ah cu a tei tuk. Atu lawlaw si nai Zack fighter na den hna i atu lawlaw si inn ṭha ṭha an um caah lupi hriam ṭha kan ngei lo caah bolak in kah awk ṭha lo caah lu hnawh awk an ṭhat ti lo caah lawlaw si Thantlang cu a hnga in an hngak. Thantlang khi tei lo si lo i lak lo si lo in a hngak in an hngak mi si. Kan pasal ṭha pawl zong nih zeitindah kan tuah lai, zeitindah kan lu hnawn hna lai timi zong an ca atu a har bak ve cang lihchim te. Anmah thi ding man thi te lai si lo an ap te la maw timi lawng kha bawh si ko. Cu zeitindah kan lu hnawn hna lai timi kha bawh si ko. Le zeidah chim ka van ti Chinland Council ralkap CNA CDF nih hmun dang ka dang cu hlan Thantlang an do hlan ah Tongzang siseh Zokhawthar atu Rilei siseh Zokhawthar siseh Hualngo ram CDF pawl umnak hmun khi cun Lailengpi siseh hmun dangdang operation an tuahnak ah Chinland Council nih a tei lomi zeidah hmun dang zeidah um. A tei lomi atu tiang ah a lak khawh lomi cu Thantlang lung a si. Thantlang a lak kho rih lomi hi Brotherhood le AA le ZRA nih advantage lak in Chinland Council hmun tampi chu lak le Chinland Council ralkap a thli tiang ka hna. Cun ka le do lawng si loin zeidah an tuah rih? False statement le lead statement pawl kha vawlei ah vawlei kili a ummi Chinmi mipi hmai ah false statement pawl an chuah i an langhter. Mah nih khin atu kan dir kan operation ah hin tam tuk. Brotherhood le nih limhang an zorter i CNA, CDF, Chinland Council ralkap tam tuk. An limhang a zornak si timi kha chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in nizan tini ah Brotherhood lei nih statement an chukmi kong pehtlai in CDF complaint nih lehnak a tuah kha. Annih nih Ṭha tein Mindat atu operation AA le Brotherhood nih an tuah liomi he kong pehtlai in CDF Mindat Brotherhood lei in nunnak pakhat a liammi a um i amah a liammi pa cu a unau pa cu CDF complete CDF complete Chinland Council ralkap ah ummi pa a unau pa a si. A thi tikah a unau pa thlahnak ah meithal an puah i Ruakhumnak le thlanak ahcun ralkap dah ning cu meithal pua a si. An puami kha a kan kah, kan pawngkam buainak an siam tiin nai i AA le Brotherhood nih an thami CNA le mipi i phisinnak ding caah lead statement an chuah ṭhan in false statement an chuah ṭhan hawi. Nan theih mai vialte kha. An mi caah tu le an tuah khawh cemmi cu lead statement chuah le phuah chom. Zeitindah CNA le CNA Chinland Council le a min a chiat lai i kan tei lai i kanmah nih Chinram hin kan uk khawh lai timi khi an focus cem lai na timmi si. Khakha mipi nih kan theih a hau. Va zoh u, thil pakhat ca kan duhmi hna um, rak philh hlah u. Mindat siseh, Falam siseh atu lio ah Brotherhood le AA nih operation an kalpi. Va sung sual hna sehlaw CNA min an chiatter lai, Chinland Council nih a kan ti buai le kan operation ong min lo timi kha an chim te dingmi si. Cucu a fiang. Falam khi tei hna la selaw, Mindat khi tei hna la selaw, advantage zeidah lak lai? Chinland Council min chiatnak an chim lai. Pakhatnak, pahnihnak, an mi piam maw chiat hna lai? Chaw le van an thaw lo te an ti lai. Kha si. Zan chiar nan sinah thawngpang ka chim le thil sining ka phuanmi hi nanmah lila nih nan hngalhmi le nan theimi kha remind kan pek ṭhan ka chim ṭhanmi si pei. Keimah nakin nanmah nih thil sining nan thei deuh. Atu lio i Chinland Council limhang a zuartertu le Chinland Council min a chiattertu le kan ralkap hna tangah a thlatu le min a chiattertu cu Mi Aung Hlaing si lo cu ZRA, Brotherhood, AA an si. A taktak ko ahcun Rakhan AA nih khin a ram hmanh a sersiam kho rih lo cu. A ram hmanh a tei rih lo cu. A mipi hmanh an rem ti lo cu. Hin fa khi. Mah ram ah a tei lomi nih dawh miphun dang ram ah ram ah ral ra do cu. Zei bantuk lungput dah an ngei timi kha nan theih hau. Zei bantuk ruahchannak he dah ral a do timi kha nan theih hau. Ralkap a ngei tuk caah si lo, hriamnam a ngei tuk caah si lo, a thazaang ṭhawn tuk caah si lo, a lungthin ṭhat lo ruang le Chinram fir le lak a tim caah si cu khakha mipi nih kan theih hau. Amah le Brotherhood zong nih an timi cu kannih caah cu uknak vei timi khin pakhat nang si lo kan ram ah mi hlan kan tei ahcun zeitik kan hruai zongah zeitin kan hruai i kan uk zongah a puai kan ti lo ti an chim ko kha an pu le zong nih online chungah. Mah nih zeidah a sawh? Mipi dawtnak he rian an ṭuan lo. Hruaitu miak duh ah le mah hlawknak ca rianṭuanmi an si timi kha mipi nih nan theih a hau. Asinain atu lio ah cu lawlaw seh cu an min cu an van lang ko nain a tlau te dingmi hriamtlai phu an si. An min tlau te dingmi hriamtlai phu an si timi kha tuzan ah chim ka van duh. Ka chimmi cu a tak a cang te fun lai i a lang te fun lai. AA le Min Aung Hlaing atu lio an ziaza khi ai khat. Hmanthlak chungah an post mi hriamnam le hmanthlak chungah an post mi meithal pawl khi a tak hi ai lo lo, ai khat lo. Hmanthlak chung i an power le hmanthlak chung i an sining khi a tak he ai khat lo. AA khi kan chim hna. Min Aung Hlaing he an khat. Min Aung Hlaing zong a hman a sining a sining bantuk a lang ning bantuk in a chungah tha zong a um ti lo i a ṭhawng ti lo kha si. Nizan October ni riat ah October ni 13 ah November ni 13 ah AA za le 20 sorry October October ni 13 ah khan Rakhan AA pawl Rohingya ralkap nih 27 si November ni 13 ah Rohingya Salvation ralkap nih 27 an thah hna i 30 hliam an tuar. Cun November ni 15 nizan AA 40 an thi i 20 na hliam an tuar ṭhan. Timi kha Voice of Arakan Times nih official timi piece na langhter. Pathian a dirpimi Chinland Council ka ti tikah cozah pakhat a si ve tikah dotu le thlak a timtu cu tampi an um ko lai. Donald Trump zong president a kai khawh lonak ding caah le president a si khawh lonak ding caah Biden party nih an doh ti, Obama party nih an doh ti, Kamala party nih an doh ti. Russia nih president a tlin khawh lonak ding ah a tuah ti. Korea zong nih a duh lo. Taluk zong nih a duh lo. India zong nih Donald Trump president tlin an duh lo, hohmanh an duh lo. A ruang thil dik a kalpimi pasal ṭha a si. A ram le miphun zawn ruahnak he president ṭuan a duhmi Donald Trump a si. Cu hlan bantuk a si a si ahcun mu hmailei kong ka thei lo. Dotu tampi an um. President ṭuannak kong he pehtlai election an kalpi lio zongah meithal leng a cal ah an ka ko nain Pathian a ven i khua an khen. Donald Trump nih chimmi zeidah a si? Pathian hi US president si ṭhan te a ka thimmi hrimhrim ka si. A ruang cu meithal an ka ka zongah an ka kheng kho lo i ka thi lo. A ruang cu Pathian i chiti thumi ka si. US president ding caah ṭuan ṭha ding ah a ka kir ṭhanmi a ka si. Pathian nih US president ding caah ka thim ṭhanmi ka si caah atu tiang ka nung ka nunmi si. US president ka tlin hnu ah hin mipi he US ram America mipi caah rian kan ṭuan ṭi lai i no a hrawmi vialte no hrawnak a hmangmi vialte vei vialte kan phi dih lai thil ṭhalo vialte kan phi dih lai i make great again America tiin ka sersiam lai tiin mipi sinah thawngthan a tuah ṭhan. Ka chim deuh cu ka chim duh ve cu zeiruang Donald Trump an do i an ral thil dik a ṭan thil thil sining a kalpi Bible Pathian ṭihzah bu tein thil a kal mah ruangah a ngam zong sang Pathian bochan i a chim bantuk a tuah mah ruangah a pawngkam minung nih an ṭi an ṭi ruangah le an fuat ruangah dawh president a tlin khawhlonak dingah hmun kip ka kip in lam an kawl i meithal tiang an kai i a thi lo cu. Cu ve bantuk Chinland Council ah zei ruangah dah ral a ngeih? An tluk lo. A tluk Chinland Council ral hi va Myo Aung Hlaing si, ZRA si, tuku AA si, Chin Brotherhood. A tlawm bik phuli nih Chinland Council tu a do hi. Zei ruangah dah an do timi hi mipi nan fian a hau. Chinland Council zei ruangah dah phuli nih an doh? Ziazat Array nih Brotherhood a do ko lo. Ziazat Array nih AA do ve ko lo. Ziazat Array nih Myeong Hla do ko lo. Cun AA nih Ziazat Array do ko lo. Cun Chinram AA nih a duh si lo maw? Zia CNA, CDF, Chinland Council ralkap pawl umnak hmunhma theng a duh. Mipi kan tuak a hau. Cucaah Brotherhood AA ZRA nih Chinland Council ram a donak bik a ruang bik cu thlak a timh. Chinland Council in Chinram chungah cozah taktak a van ṭuan i Chin kan ram a ṭhat tikah Chinland Council nih Chinram a uk i a hruai ahcun CNA hin Chin Nation ralkap a si ahcun kan duhning in Chinram ah kan cawlcang kho ti la lo i rian kan ṭuan kho ti la lo i AA zong nih a ti. Ka duh paoh in Rakhan ram le Rakhan ram le India karlak Chinram ka cross kho ti la lo caah atu lio ah hin Chinland Council Chin Brotherhood hmang in ka do a hau an ti. Cun Brotherhood zong nih AA hmang in Chinland Council hin ka hrawh a hau timi aa tim ve mi si. A ruang cu Chinland Council a um ahcun Brotherhood nih a duhning in kan ram a ṭhat tik zongah rian a ṭuan kho la lo. AA zong si, Judah zong si. Mah ruangah atu lio dothlennak kan tuah lio le ramkhel kan kalpi cu mah lio ah hin caan ṭha i lak in advantage i lak in Chinland Council a chiatnak a si kho chung in an a si kho chung si an chim i an i zuam le hraw le thlak le doh an timnak hin si timi ka mipi sinah nan fian a hau. Atu ah Brotherhood khi va hal hna u. Chinland Council zei ruang dah nan do va ti u. A phi chuak zeidah a si lai? Zeidah an leh hna lai? Va hal long ṭha tein. Biatak seh Brotherhood le ZRA khi CNA zei ruang nan do va ti u. An donak sullam an fiang la lo. Khakha si. Mai ma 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 hum se. Nan caan ha hnok deuh mi an um ah kha cun kan zoh piak hna lai le ka van block thlu ko hna la. A ruang cu kan group hin cu The Chinland Information i siknak si loin a dik lomi thil tu kha a dikmi thil ah rem. Biathli kha mipi sin langhter kha si. Le zei si poah ah atulio kan dirhmun ah Brotherhood le ZRA le AA nih Chinland Council an dohnak ruang cu zeidang si lo timi kha mipi nih fiang um law atu le kan dothlennak le Myo Hlan nih ana a tin lio te ah hin caan ṭha i lak in hmailei ah Chinland Council nih kan ram ah Donald Trump bantukin ram a uk i Chinram a uk i Chinram a hruai ahcun kan duhning kan cawlcang kho la lo i kan duhning in sualnak kan tuah kho la lo i kan duhning in kan i timi thil a tling la lo ti an phan caah atu lio caan ṭha lak in Chinland Council an dohnak le an ralnak a si timi kha tuzan ah mipi sinah va fianter chih ka duhmi a si maw? Khakha ra fiang ula ra thei u. Nan hawi le kawlm sin zongah va chim u. Zeiruang dah AA le Brotherhood le ZRA nih Chinland Council a dau timi kha ra fianter hna law ra fiangter cio hna law ra chim hna u. I fiang hna seh law thei cio hna seh. Cu share zong tampi ra tuang law tuzan ah hi na Facebook ah zoh cio hna seh timi ka duh. Sasaw in CB le AA le ZRA nih Chinland Council a do lo. Chinland Council le Chinland Council hruaitu le Chinland Council ralkap CNF, CNA ralbawi pawl cu Pathian chiti thumi an si. Zeitluk hmanh do hna hmanh sehlaw an taifu hna lo. Zeitluk hmanh thangchiat hna hmanh sehlaw an taifu hna lo. A ruang cu David Saul nih David zeitluk a do zong Pathian chit ti thumi a si cang caah David cu ko Saul nih zeitluk zeitik a zuam zeitluk a zuam zongah a cung taktak ah zei rian a ngai ṭuan kho lo. Fei a ka zong a kheng kho lo. A tuah venak thah a tim zong a thah kho lo. A ruang cu Pathian chiti a thumi David a si. Saul kut in Saul nih zeitluk a fim thiamnak le a thiamnak vialte a hman zongah a tei kho lo. Asinain David nih cun theithiamnak te he Pathian Saul zong Pathian nih a thimmi pei si cu ti i a zamtak i a kaltak lengmang i Saul cu a duh paoh um ko seh, a duh paoh in chim ko seh, a duh paoh in ka cuang tuah ko seh a ti i lungsau ai zuam peng i a donghnak cu Saul cu amah tein a tlu ko i Saul dirhmun ah Saul ṭhutden ah ṭhutu cu David a si thotho. Le zeidah chim ka van duh? Chinland Council cu tluk in an do ko lai. A lungsau a hau. Pa cem, pa cem si Chinram ah. Lu bik a si. Vawleipi nih cuanmi an si. Vawleipi nih hngalmi CC Chinland Council a si caah a lungsaunak a si. AA kong ah siseh, Brotherhood kong ah siseh, ziah hin tluk in an ti an ti ko zongah Chinland Council nih a le bal lo. CNA CDF an ralchia tuk nan timi hi a si lo tuk kaw kan pu le lungfim tuk caah khua fahpi an ruah. Pawngkam thil tam tuk an zoh. Thil sining thil hi atu a tuah ning law a ra rih dingmi hi zei bantuk thil dah kan cungah zei bantuk thil dah Chinram ah a cang lai i vawleipi nih zeitindah kan zoh ve la timi kha an zoh caah le an hngal caah lungsau na cumi tu kha a si tim zong kha tuzan ah rak thei chim timi kha chim si ka van duh. Mah kha tuzan ah ka chim khomi a si. La tu cu uh, ka ti lai. Falam Falam kong ka van chim patla lai tiah. Falam kong ka van chim patla i Falam kong ah donghnak le kan kal si ko. Falam hi atu lio ah kahdohnak a fak taktak. Tanglei kahdohnak nakin cunglei kahdohnak a fak deuh Falam cu. SSC ralhrang nih um awk ṭha loin Zack fighter le wave le a ṭhuat hna tu lio ah. Cun tuchun zongah zahan zong zantlai hnu ah bom he phomh ṭhan hna i tuchun zongah uh, hriamnam le hriamnam siseh thil dang an hermi paoh sac ralhrang nih Myo Hlan nih Falam ah ummi thil a pek ṭhan hna. Le amah le kamah chim ding in cun Falam hi nizat thawngpang ka theih ahcun ni hnih thum hlei kan rau tiah lo tiin cun an chim ko. An chim bantuk in thil a cang te lam cang te la lo ti cu ka thei lo. Thantlang zong kha sakhan panga hrawng van lak in cun pakhat hnih tlawmpal nih thum li kan di ve ko lai ti ca ra si ko. Na tu tiang Thantlang zong di kho hlei lo. Cu ve bantuk in Falam ah tu SAC ralhrang pawl umnak pawl he an umnak pawl khi bunker in an kulh dih caah bunker bunker khua chungah an luh caan ah khin SAC ralhrang pawl nih an rak kah hna i bom he meithal he an rak kah hna caah khin an rak kah hna i zei ka ti lai Hliamtuar le nunnak liammi an ni lei zong a tam ngai cang tu ah. Mah cu li si lo. Le atu hin Falam khuachung ah AA nih zeitindah drone in ka phawm lai, drone ka thlak khawh lai timi an tuaktan cuahmah lio a si. Mu. Zazang ka chim cang bantuk kha Falam operation ah AA an tel i AA, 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 AA Brotherhood pawl hmai an um i AA pawl kha hnu an um. AA nih comment an pek hna i tuah ding tete kha hnu an chim an ve hna i operation an kalpi mi si ko. Le Falam operation an kalpi cuahmah si ko i atu ah tang ngai mi cu sakhan Ṭakongpi an tuah sakhan an men an men sakhan pi khi si ko i an men sakhan chungah khan zei ka ti la An min sakhan an min sakhan lung khi a tang ko i amah min sakhan khi sakhan sakhan ah khan hmun hmun thum hrawn a ṭhen ting kha thawngpang ka theih. Mah hmun thum hrawn a ṭhennak kha atu Brotherhood le A nih cu an nam cuahmah mi le hmai an kalpi cuahmah an nawr cuahmah mi hna cu si ko. Zeidang dang ngai cu Falam thawngpang a dang cu um lo. Le amah lei kam Falam lei zong hliamtuar mi tete cu atu an tam ngai ve cang. A ruang cu Myo Hlan nih cunglei kahdohnak tam tuk a tuah ve. A fak taktak. Bom tam tuk a thlak. Tuchun tuchun zong ka ceilak bom a thlak ṭhan. Nizan zong a dai lo. Le atu hi drone drone an hman kho lo ahcun fawi tein cu a dih ve lai cu ka zum lo. Nan drone an drone nih he atu SSC ralhrang pawl umnak ṭei-inn ṭhaṭha pawl khi a hrawh ahcun An umnak ṭe-inn pawl khi SAC drone nih a hrawh khawh ahcun a rauh hlan ah lak khawhmi si ko nain drone nih a chei ve lo ahcun hriamngan an ngeimi hriamngan an ngeimi le drone pawl nih khan a cheih lo ahcun fawite cu an dih ve lai lo. A cheih belte ahcun a rauh hlan ah Falam cu an lak khawhmi si ko timi kha tuzaan ah ka chim khawhmi a si. Le tuchun dan thawngpang kan theih ni ah cun an karlak ah kahdohnak cu a fak ko, fak ko. Sac ralhrang nih khin tluk in cu an ṭhuat kho lem ti hna lo. A ruang cu sac ralhrang cu Thantlang bantuk in khin khan hmunhma an lak dih cang i an i but ve cang i vei pawl khi A har ngai cang la timi kha tu ah ka van chim kho si la. Romeo Thawng Fantu biahalnak CC nih media team kan dir cang lai. Li le hrawhrawl in kan konglam an ṭialmi paoh cu kan leh cang hna lai tiah an ti pei ka ti. An media cu an hmang ne lo maw? CC media hi pakhat lawng si lo a tam pa cang tu hin. CC media le a tlaimi khi CIC deu khin si. Mah CIC khi an active lem lo ee. Tutiang ah cun kei ka hmuhnak ah a caan te i kan pu le pu interview an tuahnak an hei post mi le vei pawl si. Mah khi defense tuahnak ding caah a herh bakmi si nai zeicahdah an dir timi cu ka thei ve lo. Ruang cu amah hi cu CIC atu CC media lei poah cu pehtlaihnak ka ngei lo keimah. Le media an dirnak cu sau cu sau cang ko, media zong cu an ngei ko i cun media a ṭuanmi tete zong cu ka khi a phoi ti cun kan kan an um ve ko hna. Kei cu keimah private si mu, keimah private si. Le cheukhat nih cun chim ko kan pu nih chim u ve ko an ka ti ko. Thawngpang zuam ah sin ka hal caan um ka pek ko ka si. Le zeitin dah an tuam ve lai timi cu ka thei ve lo. Mah kha kan leh khomi si Romeo Thawng Fantu media kan dir lai i a kan timi paoh cu kan ti ve cang hna timi cu a herh bakmi si. Vawleicung biapi bakmi cu media si. Khoika atu lio ah CC zeiruang dah Brotherhood lei a supporter pawl nih Chinland Council supporter tam deuh duhpaoh in online chungah an ti hna i bia an leh ngam hna. A ruang media media thong an media pawl nih an media pawl an ṭhawn caah an ṭhawng an ṭhawn caah tluk in an media pawl an ṭialmi pawl kha an nih cu bia an theih tikah a supporter pawl zong nih ka chim awk an thei. Kan nih CC cu si lo. Private media pawl lawng nih CC kong kan ṭial le CC kan dirkamh. Annih le cu an anmah official page le anmah official bak nih biatak tein CNO, cun CNO, CNDF siseh cu PDF Zoland or Brotherhood pawl biatak tein an media pawl le an official page pawl nih an dirkamhmi thil an tuah cu kannih cu si lo. Brotherhood pawl kan nan theih. Cu hlan keimah The Chinland Information, The Chinland Information, The Chinland Information page ka dir hlan ah khan online chungah an bia chim le an thawngpang chim le an catial pawl zeitluk in dah ra tam i an hor tam timi nan theih. CC chiatnak zeitluk in dah chim nan ra theih. I fak si lo thil dik si mai. The Chinland Information ka dir hnu ah Ka mui ka cu ka lang ngam i ralṭha tein thil sin ka phuan ngam caah a daimi le a ka cipmi tampi an um CB lei in. Cun a tak in a ka tongmi zong tu tian um lo. Fake account hmang le fake Facebook hmang in ka hmanthlak tar lulak le ka kong a ṭialmi lulak lawng an si. Ka si. Le Zeitidah media lei cu CC na van hman te lai timi cu ka thei lo. Ka rian he zong pehtlai mi si lo i ka thei mi zong si lo caah khan mah kong he pehtlai cun kan leh kho mi um lo. Ka duh piak hna ning ahcun mipi thong a kan thantu ding le Chinland Council kong ah hrifian a tuah ding dimi hi CDF an si lo. Ralkap rian a si lo. Chinland Council mi nih media nge cu Chinland Council nih a dik lo cu a dik lo ning bak mipi sinah fiater na tuan seh. A rang kho chung rang kho a ran kho chung rang in mipi sinah vawlei ki lio mipi sinah langter seh. Fianter na tuan hna seh. Kan ni Chinland Council media cu li chim lo te cu kan dai thlang tuk. Kan dai tuk. Kan media khi tak ko ahcun kanmah ralkap le ralkap interview i tuahnak lulak le kanmah le ralkap ralkap hmanthlak le video cu post nak lulak lawng kan hmang. A tak ko ahcun media kan dirmi khi media timi cu defensive tuahnak ding ca le information mipi sinah peknak ding caah media timi cu dir le kal a si i a dik lomi thil dik tein langhter. Mipi nih an fial lomi thil fianter. A thumi biathli langhter awk a ṭhami langhter timi khi media cu si. Cucaah Brotherhood lei nih a kan teinak hi media lei a kan tei tu caah dawh. Chinland Council zong hin tampi cu kan min a chia i kan min a tlak cu. Media kan ngeimi khi a taktak ko ahcun zeitluk dah Chinland Council caah hin a dikmi thil ah defensive kan tuah lai i mipi sinah mipi nan fial lomi thil ṭha zeitluk in dah kan fianter lai i kan tuah lai timi kan zuam ding a si. Kan pu le pawl interview tuahnak cu media post a hau lo. Vaurawng ah interview an tuah hna, Chinlung media interview an tuah hna. Kan pu le pawl bia chimmi cu Vaurawng le Chinlung media le hmun dangdang hmun ding tam tuk um. Chinland Council media page ah chiahernak zong ka thei lem lo khi cu. Cucaah tuzaan ah Chinland Council zong ca chih ka duhmi cu media rian a ṭuanmi, media le he pehtlaimi pawl nan rianṭuan ning rak kan active piak deuh. Brotherhood le nih defensive ṭha tein a tuah kho bantukin kan media zong nih Chinland Council pehtlai defensive ṭha tein rak kan tuah piak ko timi hi tuzaan ah chim zong ka duh chih. Phundang cu ka ruat hlah. Nan media active lo tuk. Follower law tam sawsawh. Cu ca chi kan duh ve hna cu Chinland Council Media zong Chin Brotherhood le le AA lei pawl an active bantuk tein tha tein active seh kal seh. Zeitluk in anmah lei nih thawngpang an than zong ah Chinland Council Media pakhat nih a dik lo tiin na van tial i mipi sinah fianternak nan tuah ahcun anmah zakhat anmah thong kha bia chimmi nakin nanmah lei nih bia pakhat na tialmi kha kan zum diomi le mipi nih an zum diomi le mipi nih bia an lak diomi kha si. Cu Chinland Council media a dai tuk caah thawngpang Brotherhood lei nih thawngpang ṭial tikah atu tiang biatak te a lemi cu a dik lomi a dokalmi cu atu tiang Laipa Lai William le keimah lawng kan si. Luchim lo tein. A dang media pawl cu Brotherhood nih caan chuah ning te Brotherhood nih caan chuah cathanh an chuah le tihin an ṭial timi lawng khi an ṭial ning te kan leh piak hna mipi sinah kan thanh. A chungah zeidah si timi kha a um zeidah an ṭial duh chan si zeidah an ṭial an cathanh mi chungah hin zeidah li si zeidah an chuah hna chan si zeidah cathanh an chuah an chuah chan si timi khi kan hrihfia ti lo. Anmah chuah ning pin kan chuah le mipi sia kan langhter. Cucaah Lai media tampi zong Lai na si bantuk Chin na si bantuk in defensive Chinland Council caah ṭha tein tuah i zuam mung ti ka duh. Salai William le keimah bak dah ti lo cun Chin Brotherhood nih caan chuahmi pawl Chinland Council defensive defense tuahnak ding caah a hrifiang a ngaimi le thil dik a ṭialmi kan um lo. Amah nih ca catlap an ṭialmi ning tein kan ṭial le Lai caan kan hei leh. Mah lawng kha si. An ṭialtu chan zeidah a si, thil dik zeidah a si, thil dik lo zeidah a si timi hrifianak mipi hmai kan tuah ti lo. Brotherhood nih ca than ti caan chuah kan ti le kan peihchia kan chiah le kan hei langter le hman kan thlak hmanthlak kan heiter. Cucaah Chin media tampi, Lai media tampi zong tuzan ah ca chih kan duh hna. Ke nanmah nang ka fim ka ti na salo mifut ka si a dik. Nain ca than kan chuah zong brotherhood le zeidah an ṭial duhmi si timi zong ṭha tein kan ṭial a hau i. Anmah duhning paoh i anmah duhning duhning lam a zul ding kan si lo. Amah thil tuahmi paoh kha okay va ti ding kan si lo. Cathanh an chuahmi li, li cathanh a si ti zong kan thei ko. Na mipi sinah hrifian kan tuah duh lo. Anmah nih cathanh an chuah ning bantukin kan ṭial Laica kan ṭial le Kawlca an ṭialmi kha Brotherhood nih Kawlca an ṭialmi Laica kan ṭial le Laimi Chinmi tampi zei thei lomi Laica rel thiammi Laiholh thiammi nih Lai Laica kan lehmi cu an lehmi cu an rel ṭhan i Brotherhood nih an chimmi vialte kha an zummi Chinland Council tu an soisel Chinland Council tu an ral Chinland Council tu an do mah hi tam tuk media tampi kan ṭhanhem kan rianṭuan mi a kan ngamsang lo tuk nak zong aa telmi si cu. A dikmi si Tuan Thang Hlawn cu media cu Hakha in Falam cu nan bang lo diu. Aruang cu Falam cu Chinland Council nih ca pakhat a than tikah anmah Falam ca le Chin Brotherhood defense nak ding caah dak ti ca an chuah cawl cu kan ni cu kan si lo. An chimmi paoh kha an chim ning tein kan hei leh piak hna cu. An sal kan si lo cu. Chin media rianṭuanmi, Lai media rianṭuanmi Brotherhood sal ah sal kan si ṭung lo. Anmah ṭialmi poah an ṭial ning te vawlei piak Laica vawlei piak ding kan si ṭung lo. An sal kan si, an ca rian kan ṭuan. A medium kan si, a hlaw hlawm ah kan pek. Cu zeidah chim ka van duh ti cu media tampi zong thil ca si lo ning tein si lo ning tein langhter si. Brotherhood nih an ṭial ning paoh in Kawlca an ṭialmi paoh Laica va le piak hna i mipi sinah va phuanzar le va tar. An sal nan si lo cu, an sal kan si lo cu, amah fialmi paoh ṭuan ding kan si lo cu, amah phuan phuan ning paoh va le le va ṭial ka hau lo cu. Cucaah Laimi tampi zong kan lungfim seh. Brotherhood sal le brotherhood rianṭuantu kan si lo ahcun an ṭial ning paoh in ṭial piak le leh piak kha kan rian si ti lo. Li an thanmi cu li a si ti kha kan hngal ko caah khan li si ahcun man chimmi le an phunmi hi bit dik lo si. Chinland Council nih ti hen ti, Chinland Council nih ti an ṭialmi si, thil dik lo si, thil ti a um rua ti brotherhood nih cathanh an chuahmi le an phunmi si timi kha ṭha tein kan tuah kan ve a hau. Thangthang ka dawt pheisa hawl na thiam ko dawt. Na cal bau lai ka peisa zei tangka dah lut mi um ka peisa zei tangka dah lut zei tangka dah ka pei ka hmuh nan sinah thawngpang ka chim i zei tangka dah ka hmuh mi um dollar fangkhat a lut maw kawlram fangkhat a lut maw tangka hawlnak na hei thi khanglang cu biadik chim lo capo tu tu hlah na cal bau sul le Le atu lio thil kan tuahmi cu a zei paoh hi i capo caan si lo i serious tein kalpi caan zei poah serious tein kalpi dih ding si. Kan capo tu na ah hin capo nak hin sungzatlaknak kan phanter tawn i kan capo tu nak hin mi nih a kan nek tawn. Khualian Thang, Ekce, tangka ka hmuh hmuh ka pei kha va check. Real ah kha va check. Bonus ah kha va check. Star ah kha va check. Estimate ah kha va check. Tangka lutmi pakhat hmanh um la lo. Nanmah le bantukin nan hrui bantukin nan hruaitu bantukin tangka hmuhnak te lawng in ram hruai le buainak chuahmi ka si ve lo. Biadik ka phun in ka chimmi si ko. Lubau tete nih khan thil sining hngal loin khan tangka hmu duh rang vei rak ka ti hlah. Tangka nan ti tu na do nan mah le he tu ah Chinland Council nan fon duh lo le nanmah miak amah miak tak ding ca khi miphun dang hriamtlai phu ah vai sawm khi tangka nan duh tuk le kan duh lo kan ti lo nan tangka kan hmuhmi hi a dikmi ah hman hmu ding si. Nanmah lubau tete nih hin Ka pei mi biatak si aw. Ka pei chung ka lut o, star ah va lut o, bonus ah va lut o, real ah va lut o, extreme aid ah va lut o. Fang tangka a lutnak pakhat um la lo. Live ka thlahmi zong ah hin tangka lut siseh law Sun Store or Sun a gift timi a um lai. Zeihmanh um lo. A lut hna cu va lut siseh law ka hei lawm tuk ko hna ee. A lut lomi a lut ti pawl le tangka hmuhnak ding ca rian na ṭuan ve ti pawl lak kha. Nanmah lei nan hruaitu lubo tete bantuk in mah miaknak ding ca lawng rian a ṭuanmi minung ka si lo ti kha van chim chih ka duh. Zei paoh hi capo caan si lo, biatak kalpi caan si. Cucaah atu lio lubo pawl, AL le Brotherhood le ZRA pawl an i tim ciami le Chinland Council ralkap an do an do bikmi cu zeidang si loin khan Chinram ah kan ram ṭhat tikah Chinland Council cozah hi lutlai le lubik a si ahcun zeihmanh kan tuah kho lai lo ti an hngalh caah atu lio Myo Hlan nih aana tin lio te ah hin caan ṭha i lak in hraw le a ṭhutdan chuh an timi si timi kha tuzan ah chim ka van duh. Asinain an tei fun la lo e. An tai hlei la lo i a caan phak ahcun kan ram a ṭhat tikah Chinland Council hi Chinram uktu a si ko lai timi kha kan chim ngam hna. Mah ruang cun kan pawngkam ah lubo tete nih an aumi le lu lian pawl nih veve nan Hakha nan lak kho lai nan Thantlang nan lak kho lai ti bia an chimmi pawl kha a zeihmanh a rel hlah law nan lawr chia hlah u. Chinland Council caah Hmunkhat te rian ṭuan ṭi hna usih law, dir ṭi hna usih law, a dong tiang fight hna usih timi kha tuzaan ah sawmsi ka van i duhmi hna a si. Khualian Thang zei biatak dah zei biatak maw na rel Libya si ko cu. Libya ka chimmi pakhat am si comment ah rak rak ka let tuah. Jordan Mahed, can you write in English? Khualian Thang, zei bia dah ka chim i um na na brotherhood kong ah pakhat te van chim tuah, van ṭial tuah. Kan hak ko he. Thil dik ka chim lai tete nan chim ahcun nan sining nan mah nak in keimah nih ka theih dih ti rak hngal lung law. Thil sin ka phun tak sul la. Dai te ro maw na ngai phone maw sila chuak ko nan mah lei kha maw. A za ka ti tak ah zaza te sul la le tha lo. Okay guys, tuan kan ruah khom cuma vial siseh law thazan tu kan ruah than te hna lai ti. Ruah zong ka vun ei ve le ka ruah hna ṭam pah. Tuzan thong kan than khom cuma vial siseh law ramdang le ummi chun a simi paoh chun ṭhang law zan simi paoh zan ṭhau. India Kawlram Mung tha din ha second dilak. Okay, see you guys tomorrow night on time. Bye bye.